Skrivaj se! Pajmo hitrej! Hitrej! Tempo, ajde! Başımı ne?
Bravo! Ne čakaj tej! Pa kam, ej! U telo putaj žogo, ej! Da. Moj ti da sjedio, ej. Evo hitrej! Pa hitro daj žogo, ajde, potočne! U telo! Neće, ne? Da se ne daše malo. Za malo bi skuple ga zanimljeno, viš? Kako ga igra? Hej! Ajde, hitrej! Hitrej! Da se kurac govarjaš, ej! Ima se kaj zgovarjat, ej! Bramba, gibaj! Hitraj! Tako ja! Bramba, hitraj!
Mihajlo, ej! Pusti Mihajlo, ej! Ko je, ej? Žige. Mihajlo, skos! Osoba fauli. Segundo peito. Evo daj, pomagaj! Roba bliži, pej! O, ja, ko ja? Od. Bravo. Obramba, hitraj, ej! Ну дай, пичекой! Да. Порве! Чака, чака. Ну далее, я, пуй, пичи! Но! Dobro, bravo, ja! Dobro! Hej, hej! Tako, nova, ja! Bravo, bravo! O! Hitrej! Ja pa hitrej, ajde! Gibaj se obramba, ej! Prepočasno se obrambi, prepočasno nekaj. Prepočasno se obrambi, jaz bodo vsi pa hoda. To je napaka, prepočasno se obrambi, veš. Vam uvidla? Obramba, hej. Ne, lige, bače, lej ga. Obramba je napad je hiter od Boga Kukuričega. Nimaš kaj, laufajo ko svina. Bravo! Teče, lej, napad teče Kukuričega. Hej! Dobro, hej, bolj nekaj pa nečega. Bolj nekaj pa nečej. Ja, dobar je, ja. Napad je obramba, hitrej! Napad je hiter, švajmo! Tako, ja! Ja! Še grejo. Ne nagajaj se, a ne? Bravo, ja! Dobar. Oni napad koji imaju da je opore. Že ne pade ručina. Opam nekako u penalu, faul pa u penalu. Se vidi da su pita, da? Aj, sve rekao po času, aj.
lej noter. Vino. Koliko se bojo tvoje do penalci? Na bojo je bojo šli, na bojo. Tako ja! Če mi pouči, če bo počasno. To ni nevadno, to ni nič nevadno. Ampak grejo na pas so nevadni. Ubrava, hitrej! Gibaj se! Kaj je to naredil, kar je nekšinka. Opis da malo. Hitrej! Pa dole, piči! Koja! Bravo! Bravo, bravo! Bravo, Kaži ne igram pisati, mater! Veška, 19, nego 14. Tu gledajo po nekete se sebi, glej. On so
pa drugače igra. To se bo drugače. Pa to bo mogu. A, se zajebao je ovdje. Daj, tole je zdravo, lej mečkam, da ti malo pregod, lej. Ej, slušaj poj na hokej, tam sluš pa zdravo. Slušaj poj na hokej, a ne? Pizda budala da igra. Kuhaj budala na tjesto da igra. Ej! Tako, ja. To je to ja, bravo. Pošteno, ej. Hej! Hej! Pizda. Ej, fantje, zdaj pa treba vrniti, ajde, vsi, pojmo. Tako ja, vramo tečemo, ajde. Hitrajno. Aj ga. Kako je to, lej? Kako je prva? Ganz gut. Bravo, ajde! Tako ja! Vsi pojmo! Strežovo! Udaj hitroj, ajde! Danas se pa tamo pozivno vrlo. Daj, izolica. Daj mi mjesto je dobro. Dobro, sve dobro. Ej, sad se bojo gnal. Še ne 5 minut pa se jo gnal, ej. Danas se pa tamo brzino. Se bojo gnal, izolica. Bojo se gnal, bojo, bojo. Bojo gnal, reč pa. Bojo, gdje ni več, gdje ni več, ej. Daj, spaj, pizdo matamo, ajga. Ne zadržuj žogo, oddaj! Ne zadržuj žogo, oddaj tako moj, ej! Tako je, daj žogo! Križi za moču da ne lej. Ne more to lej. To je klanc, to je mnu. To je mnu. Bravo, ja, bravo. Ne možeš pritvn. Zamjenaj, lej. Tako pa lej.
Udaja Jovo čim prej, ej. Ni druge, ej. Ne, se bojo gnali, ej. Se bojo gnali, veš, ko bi se bojo gnali, se bojo gnali, ej. Bojo gnali, veš, ko bi se pišejo, ej. Se pišejo. Bojo gnali, boja, ej. To so pa napori, to tudi boje, drugače bomo pa gole tudi, če ne je laufa. Adijo. Ja, pa niso jebanci več, ej. Fantje, obramba, laufej! Picer so. Dalek so tle, a ne? Ja, no. Vidio so Peter napad. Obramba, laufej, gibaj. Ni druge, drugač bojo šli pa voda. Tukaj je, veš. Napad, Peter žogo dajat. Roba, Peter žogo dajat. Ajde. To je napravo za našega veterana, za kulče igrice. 14, gibaj, laufej. Ni druge, lej. Bravo. Ja. Daj. To je vse prestalo, lej. Vidio so, lej. Hej, tec! Ne bom skušal tec. Vlastno. V domači ekipi je narejena prva zamenjava. Številko 20 zapusti Šmit Vlado, v igri je vstopil številka 14, Arp Česen Klice. Spite ješ nesko, lej. Lej, na mali kasino. Fantje, 20 teče, drž ga. 20 neka raketa je ga tale to izletiti. Na mali. 20. Noći tvoje. Fight!
Dajmo! Gledaj, ajde! Ще 10 минут zdržite, pa se jo pa vneslo, pojmo. Raka! Dame da vam 19 kad ne čeka nas. 19 kad reku budici, gledaj. Jakby było na pacu, na ładnie to słychać. Dlaczego? Hajde! Daj, liječa, daj! Traj! Hajde! Pomagaj, traj! Še! Ja! Pejmo! Ja! Dajmo, ajde! Pisto materno, ajde! Da sjefta tvoje mižušće, daj! Kada počujemo ide, ne? Upadni imamo da se jugnar, da se klopi u času
ej. To ne znam. To niko nije, to je čas. Ovo je oko časa i na biti oni. Hvala ja. Neko je žumano, neko je žumano. Vajsko! Ej, Vajsko, fantje! Samo ta še teče, ej! Pojmo! Ne, lej, ne, se sam joj znal, lej! Se sam joj znal, lej, vidiš, lej! Vini ven, lej! Vini ven! Ne bo joj znal, fantje! Samo radi, lej! Bravo, časti, bravo. No! Vajsko! Vajsko, ej! Tako ja! Samo od Vajsko će, ej! Uše teče! Pojmo! Ajde! Ustali su se že ugnali i bili 19 pa 20 sta še. Ustali se pa že veći zdaj. Da se pa že malo videli. Ja, ja. To Borkić, ne boj se, sad se umirilo že malo, lej. Da se že ugnali malo. Ne bo več ko navaril, lej. Da se že ugnali tudi oni. Din Vajsko še. Faul! Hej! Sad ni več, lej. Ni več, lej. Hej! Ni več, že. Se so že skumpali malo. Ajde, pejmo, lej. Po golu. Gol dat, lej. Pejmo po golu dat, lej. Dale gol dat, pejmo. Pejmo, lej, pejmo. Lej, uglasi se, ajde. Pejmo. Ja, pejmo, lej. Tako, ajde. Pejmo, lej, sad ne bude več šafen, pejmo. Ajde. Pa dale, ajde, ja. Tako ja, ej. Tako ja. Bravo, ej. Tako čas. Skumpano. Pejmo, Fatje, Matejo, pejmo. Skupaj so se, pejmo. Samo še 200 tam ne bo. Dala po golu, dajmo gol. Oja, ne, dala.
vidiš konce da je. Ti već, rej, ti već. Ja ne znam. Pajmo po golu, da na gol dat, pet. Hitraj! Dale, daj! Dale, pej! Dobar, ajde. Daj skok. Da, amateriš. Vojsko! Da. Dobar je. Mračno bojeć, gotovo da je živio. Paj, potiga! Hvala, lej! Ja, evo, lej! Što se živ gradi, ja! Kamno! Lej! To ja! Sami, 19 futbolista se ti sama. Ano, već. Bravo. Vojska ja. Treba se očima se zabakati. Vojska se zabakati. Hvala lepa. Dečo pa kada. Vojsko! Evo, se druga pa niže. Ne mogu reći pa na ovo. Dale, no gol. Plata je pa danas začuval. Se mu pogodi čas. Plata je pa danas uhaja, je? Kaj se mu uhaja već? No, po Plata, dobro še tečeš, ja? No, ja, danas mu pa dana bolje, lej. Danas su se uli smatrali, lej. Lepa akcija. Ja, lepa akcija, ja. Danas pa stisnimo, lej. Ajde, Fatje, po golu, pojmo!
Ajde, Pebo! Bravo, bravo. Pa ješ na unazaj. Na unazaj onda. Dajmo po golu, ajde! Prva! Prva, ej! Pej! Lej! Potencija, lega! Pej smo se že skučal, lej! A ste kaj videl to mimo njega še? Ne, sem bil odzun. A? Sem bil A ja, odzun. zunaj, a ja, pa je pa verjetno ta prijatelj vzel. Me malo straši. Pevo, Matejo!
bo lahko še kartona, ki jo je namenjena lahko. Tako naredil, ne? Jalovi napadi, jalovi. Samo hvatite no, škodajte noži. Lej, Matev, pojmo. Ona mora več kolaupat, lej.
Karton, ej! Tako ja, ej! A se kura, sjeba svega muda. Po uljeska u liku reka. Drugi karton v ekipi Doba, dobil ga je številko 10, Leskovar Jernej. Napaj mu daj! Hicar! Daj, druga štaga, daj! Daj! 25, pet na drugu štagu, pet! Zdravo ga pično, tajde! Levičar, kje je levičar, ej? Levičar! Napad, ej! Na mene, Kita! Prva še! Dajmo, dajmo! Minjaj, Kita! Imaš kaj čakati, ej! Še enega! Bravo, ja! Dobro! Offside! Ej! Zamepacijo vjetra, ako še ne sve. Dva, ulje, 1 meter, pa po 1, pa pol metra, ej. Oj! Ma zdaj,
Quem fala na Nemo, né? Pode vai pedir, tudo vai para jogar o seu, Karton tudi v domači vrsti prijel ga je številko 11 Robnik Dejan. Tudi menjava v domači vrsti, z igre gre številko 19 Akačić, da je bil številko 17. Menjava tudi gostujoče moštvo in zapustil številka 20. No, si spupal, Ajka! A si spupal! A si spupal! Si spupal, Dobro je, bravo! Ajde! Na žogo, pojmo! Vičko, maško, dvojka. Sam vidio kako stvari. Pojmo na žogo, no! Karton v domačem moštvu številko 45 Kutera Igor.
pa res bez ne počel. Nis bez ne počel, veš. Samo odtrgal liga. Pej! Antona, lega, traja, lega, Madonna, ej! Teraz miał pizdo iga! Sranje. Ej, odgovorci so tvoje naredila uljepa. Ej, bo se naši se v okenju ovega. Kuj! Ja!
Desno, daj no! Pej! Prazno imaš, pej! Njega u lic! Pa daj pa ovo čepu daš, isto. Bravo, ja, bravo! Dobar! Pej! Pa da ne! Dobar, ja, bravo! Bravo, nego. Bok. Gleda, offside. Izdajka. Pusti. Da. Dobro, bravo, ajde, dobro, ajde. Dobro, gledajte. Odmah po gradu Senegal. Mjeri ga! Menjava pri gostih, iz igre odšel številko 19, Ernest Grvala, namesto njega v igro številko 11, Samo Kokal. Napadate, ko ja?
Dajte, spaj! Ej, no! Dobro, dajte. Pa je.
Matej Podplatnik. Menjava v gostujočih vrstah, ki bo zapustil številko 14 Gregor Čretnik, igro pa številko 22 Luka Šušnjara. Dobar video,
Matej Poplatnik.